Qhov no yog ib tug dab laug sab Meskas teb los na. Nws los kuv coj nws mus noj ntses ua si puag nram kuv cov av nyob rau sab Npab Pub los yog nram Thaj Thoom Thaj Vias nrad. Nej leej twg los nyiam yos hav zoov los ces los kuv mam coj nej mus noj ntses hav dej los mus yos hav zoov na yom, tsheb los kuv muaj tib si. Nej los peb mam mus ua si na yom, txhob sib deb thiab hu hu rau kuv, kuv mam li coj nej peb mus ncig teb ncig chaw ua si. Lub tsheb no nrad yog kuv lub yom, lub tsheb tub los kuj muaj tib si, nej los mam li thauj nej mus ncig teb chaws ua si os. Cov kuv mus thiab na. Nej sawv daws los sab tim ub los yog tias tsis muaj tsheb ntoj ncig ua si ces hu rau kuv ne yom. Yog tias mus txij li plaub leeg xwb no ces caij kuv lub tsheb siab nrad, lub nram no mas nws mus tau kev phem kev zoo tib si. Ces los tim no mas thauj nej mus ntoj ncig ua si rau teb chaws Nplog. Ho yog tias nej ho los coob txij li yim cuaj leej 10 leej lawm thiab no ces tshuav lub tsheb tub thiab ne yom, mam muab lub tsheb tub thauj nej mus ua si os. Tus xov tooj yog 85629389345. Kuv tus Facebook sau tias Neej Pov Loj yom. Ces nej txhob sib deb na yom, nyob deb nyob ze, nej yuav los ntoj ncig ua si teb chaws Nplog no ces hu hu rau kuv thiab, kuv mam li coj nej mus ua si os. Peb tuaj noj ntses lab ntses ntau noj kawg. Nej cov nyob tim ub los ces tim Meskas los ces txhob ua siab deb na, hu ces coj nej tuaj noj thiab tuaj ua si no na. Coj nej tuaj noj ntses thiab tuaj ncig ua si tej roob tej hav. Tus dej pub tod, peb mus ua tus dej tod los. Peb ntov cov pob tsawb no. Cov niam ua mus noj no ces yog cov niam dab laug thiab cov niam tais los sab Meskas teb los yom, los sab California los, coj lawv tuaj nrog peb noj mov puag nram hav zoov no li ntuj qab nej nyob. Ces lawv nrog peb tuav kua txob noj, tuav pob tsawb los, noj kaum suab, noj laub vag. Ces cov niam dab laug lawv tseem ua rau peb noj na, ua tsaug rau nej tseem ua rau peb noj thiab os. Lub tsuj pib me no ces yog lub tham ma xaj thiab. Nkawd tuav pob tsawb peb noj. Qhov no ntshe lawv tuav kom lwj muab nrau tais do xwb yom. Qhov no yog peb ci ntses pam mooj noj na yom, ntses pam mooj ntses quav iab os, ntses dej loj na, nej los ces mam coj nej mus noj. Tus no yog xub phav, lauj vag thiab. Coj mas tso de de nej mam de sav. Pov nkais, kaum suab ces thiaj tau cov los xyau ces wb twb tuaj nrog Maiv Tsuas de. Qab kawg. Qab mas yom, noj no thiaj qab yom. Ib pliag na sawv daws tuaj de dej cia li tau rau sawv daws noj. Twb yog kuv cov no kuv de los phwj rau niam tais xwb hos. Sia, ces peb los noj, tuaj noj ntses, noj ntses ci, ntses quav iab, noj kaus suab, pob tsawb, lauj vag. Hnub no ces noj txhij noj txhua, cov no yog cov khoom tham mab xaj. Niam laus noj pob tsawb nkaus ntxuag mov. Noj pob tsawb nkaus, noj pob tsawb nkaus ha. Ces rooj tom no thiab, tais thiab niam laus nkawd noj tom no. Niam laus tseem kam npau dej ntxiv thiab. No nkawd twb laus los peb tseem muab nkawd pha tuaj noj ntses mus hav dej no thiab. Qab kawg li. Lwm xyoo los peb noj dua na. Yog no nyob Nplog teb. Nej cov Hmoob Meskas los txhob siab deb na, xav noj ntses ces hais wb os, wb mam coj nej tuaj. Cov dawb dawb ne yog paj ua tsav na. Ces no nyob qis zog thiaj thaij li pom rau nej. Paj ua tsav twb tawg nra nra. Nej cov mus nyob rau teb chaws vam meej nej puas nco qab paj ua tsav los? Thaum ub peb nyob teb chaws Nplog no ces nco tau lub caij paj ua tsav tawg tawg ces yog lub caij luaj teb na. Cov niam cov txiv lawv coj coj peb mus luaj teb ces yog lub caij paj ua tsav tawg na, tas li kuv nco tau ne yom. Qhov dawb paug saum no kuj yog paj ua tsav thiab tab sis muaj me ntsis ci ces thaij tsis laib rau nej saib zoo. Tsob no kuj paj ua tsav tag nrho na. Nws nyob siab ces ci ci lawm ces nej saib tsis tau tias paj ua tsav. Tab sis mas tshuav res qis zog no na. Res qis zog hauv no ces yog paj ua tsav na. Es kuv thaij paj ua tsav rau nej saib no, nej puas hnov suab kuj daum dab laug quaj quaj thiab. Daum los kuj tseem quaj zom zaws thiab na. Tsam no daum ntsiag tas, suab daum quaj quaj na, kho kho siab tag zog. Daum quaj zom zaws no xwb na, hav zoov loj ces daum quaj quaj. Lub zos tim no yog lub zos Pob Thawj zos daum, lub zos Noom Ob. Dhau no rau nraud ces mus nraum lub zos Maiv Lauj na, Maiv Lauj nyob rau sab nraum no. Thaij hav zoov thiab nroj tsuag nej saib na, suab noog quaj zom zaws, suab noog thiab suab daum quaj zom zaws kho siab heev na. Txoj kev khwv noj kho siab tshaj plaws. Los me suab noog quaj ua zom zaws thiaj tseem kho siab nyob rau teb chaws toj siab no. Tus niam tsev tseem ua mov rau noj puag nram no na. Nws khwv kawg nkaus thiab. Nws ua tshais noj na. Nws tseem txhem zaub hau zaub noj. Peb ua zaub Hmoob noj xwb. Mus mus noj tsis tau lawm, cov zaub mov taj laj los noj tsis tau ces yus ua yus noj yus no xwb na. Sab no tid mus rau sab tim Kiau Kab Cam, lub roob tig mus rau sab xis tim no qhov daj li puag tim no ces yog yuav nqis mus rau Nab Mij, mus rau puag nram Luam Phaj Npas na. Tim no na, lub dawm yuav nqis mus rau zos Roob Qhib na, Roob Qhib nyob rau tim no. Zos Roob Qhib na, rub qhov no nraud na, nqis no hauv ces mus rau nraum zos Roob Qhib na. Lub caij no kuj yog caij ntuj qhua lawm thiab. Hnub no kuv rov qab thauj pob zeb hlau nyob rau sab xeev Xeev Khuam mus rau sab xeev Luam Phab Npas na yom. Tam sim no tab tom mus txog rau ntu kev ntawm Kaum Nab Cav, nce toj yuav mus rau pem lub zos Hmoob Xum Npua na yom. Phab no kuj yog ib co qub teb cov kwv tij los tsuas los yog daum lawv muab luaj teb no. Ces tam sim no cov paj tauj tawg tawg ntawm no yog cov paj tauj ntab, tab sis nws tus paj ntawd zoo nkaus li paj tw nees. Tam sim no kuj txawv txawv tas na yom, txog caij ua liaj ua teb lawm thiab. Nej cov mus nyob rau sab ub teb chaws vam meej los kuj ho nco txog peb lub teb chaws txom txom nyem no thiab yom. Es nej cov caum kuv thiab zoo siab rau nej, nej ho pab kuv tiv tas los yog txhawb txhawb dej siab rau kuv tshooj YouTube no, kuv tseem yuav mus thaij ntau tsav ntau yam rau nej tau saib thiab. Kuv tshuav ib co nkauj tseem yuav tso tawm rau nej tau mloog thiab na yom. Es zoo siab rau nej sawv daws pab txhawb nqa kuv thiab, ua tsaug rau nej sawv daws pab caum kuv thiab os. Vam nej sawv daws na.